nii , proovib siis sellise krepsu ära . vaatame , kas võtab eluisu ära . seda peaks mingi , kui kaua kestab , kas 5 minutit kestab ära ? ma panen piima igaks juhuks . ma ei tea , tead siis nii palju , kui ma vaatan , siis näod ei ole väga head , kes seda sööb . mis see üks krõps ära süüa ei ole siis ? lõhn on nagu . kartulikrõps , ma panen taimeri ka tööle , vaata . stopperid on nagu . risti kätte lööma . head isu . juba on hea . vaikselt hakkab tulema . sekundit juba lopsime . selle järgi peaks 5 minutit vastu pidama . aga ma arvan , et ta läheb veel hullemaks siin praegu . natuke vürtsikum kui teised asjad , mida ma proovinud olen . Ei tea , kas läheb hullemaks ka võib-olla tuleb veel mingi tõsine laps järgi . kuidas need kuivata saab , piprad olid vürtsikamad või ? kui sa proovisid . kas sul pisaraid ei tule silmast ? äkki oleks pidanud mingi suure paki kostma kohe . nägu on nii normaalne . ja mõtled , et teistel oli keegi vaid pisara silmas . ei , suu on , tulitab kõik , aga . jõu piinu peale . 5 minutit peab ära kannatama . see on näidatud , kui kõva vend . et kui kaua vastu peab ? 5 siis prooviks ikka 5 minutit ära või ? 2,5 proovi siis . ma olen isegi natuke pettunud praegu . see on ju nii kibe , see on palju . Ma olen paha vaadata lõpuks . ei . ei , suu õetab küll hullumoodi , aga ma mõtlesin , et hullem on . suuga uud sisse hingad , siis läheb kergemaks . nii . kusjuures ma kartsin rohkem kui asi väärt on . ninast võtab vee jooks midagi . täitsa tavaline . pean äkki viitsima mulle paberit tuua . ei too issini tasku ette . see ostsin mingi vale asja . see on tavaline Doritos . tegelikult on vürtsikum küll , aga . ei ole vaja . too pasmurätid on . minut aega veel .
ei, huuled on pistanud. Silmi edasi või? Ta ei ole üldse nii huul, kui ma kartsin. Miks mõned sa nüüd kõigi võttimis? Ma ei tea, ei. Te õed, suu õed on küll, aga ja ta ei ole nii hull, et ma ei tea, ma olen pinti kotti põlen või. Mida põlesti ei põle? Mina ei kõrnud kõrnud. Ma olen isegi natuke pettunud. Üle ühe ei olnud see. Ei, mis siin ikka.